Mi ta gradisí kada un di bosan pa ta presente. Mi sa ku hopi bosan a yama mi, pero na e momento ei mi tabata dunando keho na Landsrecherche. Mi ta manera bosan sa ku pa mi e kos aki no ta bai keda te aki, ku ami, Giselle Marie McWilliam, ta bai all the way. No pa mi, sino pa e pais aki, pa orden, desensia di e pais aki. Mi no por permití mi tuma un simpel despensa despues di un akto baho, brutil, anto ku a wòrdu orkestrá ku sierto het mensnan ku a kana su tras pa orkestrá esaki, pasobra nan tabata sufisiente hòmber pa atendé e kos aki. P'esei, si boso a tuma nota wak e grabashon, ma si mi a wak e grabashon aki, mi a bira mi kara, mi a wak Gerrit Schotten, mi a bis'é, Tabo! Tabo mand'é! Tabo orkestr'é! Anto ora mi a wak bek awe, e ora mi ta sinta na Landsrecherche, nos a sinta wak e kos aki, mi di mi spiritu ta bibu. Mi a sintié, pasobra tabata bèrdat. Mas mi wak e video aki, mi ta kere pueblo sa, ta esei ta e tipo di lidernan ku boso ke pa e pais aki? Hendenan ku ta orkestrá e koki, ku ta papia e kos aki bon. Kon ta posibel bo ta wak un hende ta dal un hende muhé, anto bo ta pasa banda di dje manera nada un pasa, ni rel bisa, ey señora ta ke kos ku bo ta hasi ey.